Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиарахьчара аҭагылазаашьа, атуристтә ԥхынра амҩаԥысшьа, аинвестициатә программа анагӡара. Абарҭ ахызҵаарак иалкааны ирылацәажәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥгаз аилатәараҿы. Акоронавирус ҿкы иаҿагыланы ақәԥара шымҩаԥырго, иара убас амедицина аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ирзааҭгылеит уи ахырхарҭала аус зуа ахаҭарнакцәа. Инаҵшьны иазгәаҭан аҳақьымцәа рџьабаа. Аилатәараҿы иара убас ирылацәажәеит нанҳәамза аказы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа анаартха инаркны ҳтәылаҿы акурорттә ԥхынра амҩаԥгара иадҳәалаз азҵаарақәа. Иазгәаҭан Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рымаҵ аураҿы ишаарԥшлатәу асасдкылареи азанааҭтә зыҟаҵара ҳараки. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рахь адҵа ҟаҵан аԥхын ԥсшьара мшқәа мҩаԥысуанаҵы рҭакԥхықәра ишахәҭоу еиԥш инарыгӡаларц. Ихадароу азҵаарақәа рахь иԥхьаӡан Урыстәыла Аԥсны иаланагало инвестициатә программақәа ирыдҳәалоу аусурақәа рыҿҳәарақәа ирҭагӡаны рыдҵақәа рынагӡара шыруалу. Ахшыҩзышьҭра ҷыда рыҭан имҩаԥысуа аргыларақәа рхаҭабзиара азҵаарақәа. Аилацәажәара иалахәын аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара анапхгара, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа, агәабзиарахьчареи азинхьчаратә усбарҭақәеи реиҳабацәа. Сегодня 19-й день работы в условиях открытой границы. 19 дней тому назад мы, наши граждане, бизнесмены, туристы получили возможность для беспрепятственного общения. Ранее мы не сталкивались с такой проблемой. Эпидемия нанесла серьёзный урон экономике, степень которого в настоящее время ещё изучается и оценивается. Нам придётся существенным, возможно, кардинальным образом внести изменения в государственный бюджет, в планы социально-экономического развития страны. В рамках двух указов президента реализуется ряд антикризисных мер, направленных на поддержку предпринимателей и определение приоритетных направлений расходования бюджетных средств. В целях поддержки одной из важнейших отраслей экономики, туризма, мы провели ряд переговоров с российскими коллегами, консультации и общественные слушания, по результатам которых 1 августа граница с Российской Федерацией была открыта. Незамедлительно страну начало посещать большое количество туристов. Существенная часть населения Абхазии так или иначе задействована в туристическом секторе. Безусловно, открытие границы положительно скажется и на бюджетных поступлениях. В то же время мы должны понимать, что угроза распространения коронавирусной инфекции возросла. В этих непростых экономических условиях особое значение приобретает ещё один вопрос — вопрос реализации инвестпрограммы. Это реальные безвозмездные деньги, и они должны быть использованы самым надёжным и эффективным образом. Аилатәара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит нанҳәа 20-рзтәи ҳдырраҭарақәа рпрограммаҿы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла 160-ҩык агәаҭарақәа ирхыжьын. Урҭ рахьтә 19-ҩык акоронавирустә ҿкы рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра реилкааразы. Уажәы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 22-ҩык. Аханатә аҿкы чымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 221-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 80-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа иҭоу ачымазцәа ргәабзиара ахьчаразы аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Аамҭа акыр шыбжьысхьоугьы, акоронавирус ҿкы зыхьуа ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара зны иагхоит, аҽазны иацлоит, аха араионтә хәышәтәырҭа аус ауеит ауадаҩрақәа хьаас имкыкәа. Раԥхьаӡа акәны ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа лыҽлымалдеит ахәышәтәырҭа иҭоу ачымазаҩ. Иагьеилылкаауан лгәабзиара зеиԥшроу, цхыраарас илырҭо. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп ҳаиҿцәажәара мап ахьацәышәымкыз. Шәышԥаҟоу, уажәтәи аамҭазы шәабаҟоу? Иахьатәи амш сыҟоуп, ковид сыхьын 19, абольница Гәдоуҭа сышьҭоуп. Ишәзеиҭасҳәар сҭахуп асимптомақәа иамоу. Шьоукы-шьоукы ус ргәы иаанагозар акәхап, уи аҩыза ачымазара ыҟаӡам ҳәа. Иҟоуп уи аҩыза ачымазара. Сара аҩны сышьҭаз сшора халеит. 38, 39 рҟынӡа ашора сыман. Нас аҭел сасын, иааин анализқәа ргеит. Анализқәа ахьыргаз ирҳәеит ковид-19 шсымаз ала. Саарган Гәдоуҭатәи абольницаҿы сышьҭарҵеит. Хымш рҟынӡа ашора сыман. Нас уи анеисаны, иҭиракгьы апроблемақәа азцәырҵит. Слёгкиқәа дара рхала аус рзымуа иалагеит. Сышора шьҭыҵит, сдавление шьҭыҵит, ахьҭа сакуашәа аҵысра салагеит, нас ареанимациа ашҟа слыбааргеит. Ареанимациаҿы сахьлыбааргаз аппарат аҟынтәи слёгкиқәа аус адыруеит. Уи анаҩсан, иҵегьы сымч хәыҷык, конечно, ицеит, аппарат хымш исҿакын, чтоб слёгкиқәа аус рурц азыҳәан. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит аврачцәа, даараӡа ибзиан актәи, аҩбатәи иҟақәаз аҷкәынцәа ишҳхагылаз ишҳаихагылан, асааҭ 4-5 рҟынӡа иҳадтәалан, иаҭахыз зегь ҟарҵон, ахәшәқәа ҳәа иҟаӡам ҳәа ирҳәо, уи башоуп, зегь ыҟоуп. Ахәшәқәа любой иҟоу даараӡа ирацәоуп, акымзарак акы агым. Зегь ыҟоуп. Даараӡа иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, ҳафатә ҟазҵо, ҽнак хынтә иааганы краҳҿазҵо. Амедсестрацәагьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, амаскақәа рхаҵаны, даараӡа иуадаҩуп аусура. Шаҟа мш ҵуеи аковид госпиталь аҿы шәыҟеижьҭеи, нас аҩныҟа шәанбоурышьҭуеи? 16 мш ҵуеит абольницаҿы сыҟеижьҭеи. Сыздыруам, иахьа соурышьҭуазар ҳәа, ус сгәы иаанагоит, нас хәыҷык сымч иҵегь иҟаӡам, аха аҩны иҭирагь ҽа 14 мшы аҩны аизолиациаҿы иҵегь стәазаауеит. Аиеи, шәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, еиҭах иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы. Абзиараз. Абзиараз. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура адырраҭарала, агәабзиарахьчара адунеизегьтәи аиҿкаара аҟнытә изаамҭанытәиу агуманитартә цхыраара Аԥсныҟа иаарышьҭит. Урҭ рыздәықәҵахоит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭеи абактериологиатә лабораториеи русзуҩцәа. Арахь иаашьҭу амедицинатә тауарқәа рыхә ахшәаара рхы иадырҵеит Европатәи Аидгылеи Жәларбжьаратәи аҿиаразы Америкатәи агентреи. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Абазашҭантә аделегациеи реиԥылара. Уи напхгара аиҭоит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Олег Итлухов. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ҳтәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада ихаҭыԥуаҩ Инварбеи Екба. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит аԥсуааи абазақәеи еицырзеиԥшу апроектқәа жәпакы. Урҭ ҵакыси хықәкыси ирымоуп ҳажәларқәа реидкылареи реизааигәатәреи. Иара убас Абазашҭантәи ҳашьцәа иқәдыргылаз азҵаарақәа рыбжьара иҟоуп иакәу аԥсуа-абаза алфавити абызшәеи алитературеи раԥҵара. Зеиӷьашьарак аҳасабала иазгәаҭан Аԥсни Абазашҭеи рмассатә информациа ахархәагақәа русеицура арҭбаара, Черкесск Аԥсны ахаҭарнакра аартра, Аҟәеи Черкесски еимаздо автомобильтә мҩа абжьыгара азҵаара ақәыргылара, Аԥсны атәыла уаҩра змоу абазақәа ҳтәылаҿы ашәҟәы рҭагалараан ацхыраара рыҭара. Абазашҭа ахаҭарнакцәа ргәаанагарақәа данырзыӡырҩы, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аԥсуааи абазақәеи реимадара еиҳа иҵаулазарц шахәҭаз. Убри аҟнытә агәра диргеит иқәыргылоу азҵаарақәа хара имгакәа рыхәаԥшра ишалаго. Аԥсны атәыла шәҟәы змоу зегьы, ус лкаала иҟамҵакәа, рызегьы, нас апрописка ууа уҭынха иҿиуҭар ҟалоит, аха уи азҵаара аӡбара мариоуп, избан акәзар, указ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идикылар ҟалоит еиҭакны. Ачымазара ҿкы коронавирус Аԥсныҟа ианаланагала ашьҭахьгьы аҳазалхратә усбарҭақәа русура аанымгылаӡеит. Еиҳагьы ахылаԥшра аҭаны ирыӷәӷәан аҳазалхратә гәаҭарақәа ирхысуаз атауарқәа. Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы ҳазну ашықәс бжьымзтәи аусуразы аҳасабырба ҟанаҵеит. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ҳҳәынҭқарраҿы акарантин иадҳәалаз аԥкрақәа раангьы аалыҵ ҳтәылахь аҭагалареи убасгьы уи анҭыҵ агареи шцац ицон. Ҳазну ашықәс бжьымз ирылагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟа економикатә хәаахәҭра иартәеит 13 миллиарди 800 миллион мааҭ инарыцны. Уи планла ирзарбаз аасҭа еиҵоуп. Динамикала ҳахәаԥшуазар, есышықәса Аԥсны аҳәынҭқарра атауаркәшара еизҳауеит, аха сынтәа аҩбатәи аквартал инаркны, ишыжәдыруа еиԥш, ачымазара апандемиа иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны атауаркәшара еиҵахеит 410 миллион мааҭ рыла. Иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны аҳәаанырцәынтәи Аԥсныҟа иҭаргало атауарқәа рырбагақәа еиҵахеит, аха убри аан аекспорттә тауарқәа ртәы ҳҳәозар, аҟаҵарбагақәа еизҳаит 132 миллион мааҭ рыла. Експорттә тауарқәа ртәы ҳҳәозар, уаҟа арбагақәа сынтәа бжьымз ирылагӡаны еиҳа еиӷьхеит, инаӡеит експорттә тауарқәа рыхә 3 миллиардки 768 миллион мааҭ рыҟынӡа. Експорттә структура атауарқәа ҳрыхәаԥшуазар, есышықәса традициала иалаҳкаауа атауарқәа иреиуоуп раԥхьаӡа иргыланы аҩы иалху арыжәџьбарақәа. Сынтәа аҳәаа иахыган урҭ атауарқәа миллиардки 800 миллион мааҭ рҟынӡа. Уи ҵыԥх аасҭа 90 миллион мааҭ рыла еиҳахеит. Иара убас, сынтәа Аԥсны аҳәаа иахыгаз атауарқәа рҟынтәи арекордтә лҵшәа амоуп аҵыҵындра. Ҵыԥх зынӡа 13 тонна ҭыгазҭгьы, сынтәа 274 тонна рҟынӡа аҭира рылшеит. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы бжьымзтәи русура алҵшәақәа рҿы аекспорттә тауарқәа рырбагақәа иаарылукаартә ишыҟоу араса ахашәалақәа. Ҵыԥх ари аамҭазы зынӡа 13 тонна аҳәаа иахыгазҭгьы, сынтәа 364 тонн ҟалеит. Ҳазну ашықәсазы аҳәаа иахыгаз атауарқәа ирыхшәааз ашәахтәқәа ҵыԥхтәи аасҭа еиҵахеит. Бжьымзы ирылагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иалагалан 138 миллион мааҭ. Уи ҵыԥх аасҭа 53 миллион мааҭ рыла еиҵахеит. Нас уи зыбзоуроу, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, иара атауар еикәшара, импорт, лымкаала импорт шеиҵахаз иахҟьаны ауп. Иара апланс бжьымзы иҳадын миллиардки 107 миллион мааҭ, уи аплан аҟынтәи бжьымзы иалагӡаны инагӡан ашәахтәқәа рыплан 95% рыла. Аҳазатә шәахтәқәа рыструктура иара убас иалоуп аҳазатә баџь 248 миллион мааҭ, аҳазатә еизга 144 миллион мааҭ, акцизтә шәахтә 102 миллион мааҭ, иназыцҵо ахәаԥсазы ашәахтә 425 миллион мааҭ, егьырҭ ашәахтәқәа 19 миллион мааҭ. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьгарала уи аиҳабы Валери Кәарҷиеи гәыԥҩык адепутатцәеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи Гагра араион Аибга ақыҭа иаҭааит. Урҭ хықәкыс ирыман змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәеи ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьеи зеиԥшроу аилкаара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аҟнытә авертолиот шьҭыԥрааит аҩаша ашьыжь асааҭ 8 рзы. Бабышьрантәи Аибганӡа иара аԥыруеит 25-30 минуҭ. Ари аҳаблаҿ инхоит 20 ҭаацәара, иааидкыланы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳам. Гагра араион Аибга ақыҭа аԥҵан 1809 шықәса рзы, абас рыҩуеит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи ахсаала иануп Аибга захьӡу аҳаблақәа хԥа. Дара Ԥсоу аӡиас ахықәала аҳәынҭқарратә ҳәаа аҿоуп иахьыҟоу. Аибга захьӡу аҳаблақәа иара убасгьы иҟоуп Адлер араион аҿгьы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киути адепутатцәеи Гагра араион ахаҭарнакцәеи Аибга аҳаблаҿ инхо рхаҭарнакцәеи аиԥылара мҩаԥыргеит. Убри аан ари аҭыԥаҿ инхоз зегьы рхаҭақәа авидеокамера аларҭыхра мап ацәыркит. Ирҳәеит Краснодартәи атәылаҿацәа аҟны ишынхоз рыҵабыргуа Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа ҳамоуп ҳәа. Убри аан Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит дара рахь ишымҩахымҵыз аҳәаа ашьақәгылашьа ицәырнаго аполитикатә зҵаарақәа рыӡбаразы. Уи зыӡбо ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа роуп. Ҳара иаҳҭахуп шәзыргәамҵуа апроблемақәа еилкааны ацхыраара шәзыҟаҵара, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы. Убасгьы анхацәа иреилиркааит ҩ-ҳәынҭқаррак рҳәынҭқарратә ҳәаа ахсаала азы Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа злоу акомиссиа шаԥҵоу. Ԥаса ҳаныҟаз аасҭа ула иабо убриоуп, аҩнқәа уанӡа абас инаа-нааӡа аҩнқәа гылан, ахыбрақәа еиуеиԥшым ибаахьан, ажәакала, ус иҟан, иахьа хыбрақәа ҟаҵоуп, аҩнқәа хәыҷык ирҽеиуп, егьи ауаагьы уахьрыхәаԥшуа инхо роуп сызҿу. Ус уахьрыхәаԥшуа, акгьы рыгӡам, амҩа рымам, даара ибааԥсуп амҩа аҭагылазаашьа. Ажәлар ирацәажәалатәуп, лассы-лассы ҳаалароуп, ҳаибабалароуп, ара аҷкәынцәа иаақәоу ыҟоуп, егьуп. Леуа Кәыҵниа сара инаҵшьны ихьӡ ҭабуп ҳәа иасҳәо сҭахуп, знык, ҩынтә, хынтә даахьеит, цхыраа хәыҷқәакгьы риҭахьеит, егьихьеит. Ус ҟазҵақәоу аҷкәынцәа ыҟоуп, аха иҵегь ара, ҳәап, иацәмазахаргьы хәшәык ахьааиго надххылан иҟам, џьара џьыкак ахьааихәо ыҟам, егьи, иара абри ҳара абра ҳантәа, уажәшьҭа хәыҷык ара ҳаҽҳарҽеироуп, ҳаҽҳарҭбаароуп. Аҭоурых ҳазыхынҳәуазар, ашәҟәқәа изладырҵабыргуала, асовет аамҭазы Аибгатәи аколнхара Шәача араион иаҭан қьырала, дара уи азы ахәԥса Гагра араион абиуџьет иахырыԥхьаӡалон. Усҟан Аибга инхоз Адлерҟа излацоз амҩа ари ақыҭа иазааигәан, иахьагьы дара убри алоуп изланыҟәо. Иахьазы Гагра араион Аибга ҳаблаҿы инхо ауааԥсыра Урыстәылаҟа ианцо Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟны инеиӡом. Дара абри амҩала Ԥсоу аӡиас абри ацҳа иқәҵны ауп Адлер араион ашҟа ишиасуа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь игаз аиааира иабзоураны аԥсуаа Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟнытә Аибгаҟа автомашьынақәа злахалоз амҩа ҟарҵеит. Уажә Ԥсоу аӡиас ала аҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа. Актәи анапынҵас иҳамоу ҳҳәаахьчароуп. Ҳазегь ҳаидкыланы ҳазмоу иахьатәи аамҭазы убри иоуп. Арагьы иисо маҷӡам ауаа, Адлерынтәи, Шәачантәи ауаа уот, избанзар аҩнқәа рымоуп, рыуа, рҭынха зегьы ара инхоит, агьысгьы рыԥсшьарагьы аауеит, убырҭ ҳархылаԥшуеит инхақәоу, убырҭ ргәы калымсразы, ргәы каанымгаразы, избанзар ақыҭа иҟоу макьана, шәызегьы излажәдыруала, аԥсуаа ҳа иаҳтәуп рҳәоит, аурысцәа ҳа иаҳтәуп рҳәоит, еицҳзеиԥшшәа иҟоуп. Иҳәатәуп, Аибгатәи ахырхарҭа ала змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо аҳәаахьчаҩцәа рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаара аӡбара ишаҿу Аԥсны анапхгара. Даараӡа анапы адкылатәуп, ргыларатә усқәа мҩаԥгатәуп, избанзар иахьа аҟәша ахыбра даараӡа иуашәшәыроуп, ҿыц аргылара ахаркуп, ҳахьнеиуаз ара уажәраанӡа ижәбеит. Убри ахьҭақәа ҟалаанӡа аргылара аусқәа рымҩаԥгара ҵакыс иамоуп. Уи анаҩс, иара аҳәаа азгәаҭара, ақыҭан ауаа инхо рыбзазаашьа азҿлымҳара аарԥшуп. Русҭам Латипов иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи дареи аимадареи аицхыраареи шрыбжьоу. Ҳаргьы ҳганахьала, Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рганахьала иҟоуп апротоколқәа аҵыҩны. Убри инақәыршәаны ара имҩаԥаагоит ҳаидгыланы ахьчара усқәа. Нас ақыҭа аганахьала ацхыраара аҭахызар, ҳганахьалоума, дара Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рганахьалоума, еснагьгьы аӡын амҩа неимаҳауа ауп, асы ианҭанакуа ауп, абри арыцқьарақәа егьи зегь рыла абас азнеишьа ҳҳәоу еиқәыршәаны ҳазнеиуеит. Аибга ҳабла ашьха иаԥнуп, аӡын аамҭазы акыр иуадаҩуп автомашьынақәа рыла амҩаду анысра. Убас шакәугьы, ҭагылазаашьа ҷыдак ҟалар, араҟа инхо ауааԥсыра цхыраарада иаанрыжьӡом. Ашьха иара иамоуп акәамаҵамақәа, асы ӷәӷәаны иауама, амҩа џьара ҿыбгарақәак ҟалома, амашьынақәа зымҩаԥымсуа иҟоума, ҳара иҳабжьоуп, ҭелла анцәа иҟынтә аимадара ҳамоуп, џьара ак ҟалар, ацхыраара ахьырҭаху, ианырҭаху, ирласны ацхыраара рзаҟаҳҵарц азыҳәан. Аибга ҳаблаҿы инхо рнапы алакуп арахә ааӡара, ашьха ааӡара, иара убасгьы иҟарҵоит ауҭраҭых, ирҭиуеит ашәыри ацхеи. Аԥсшьара мшқәа раан арахь иаауеит дара рыхшара, рмоҭацәа, рҭынхацәа. Аҳаблаҿ иҟаӡам ашколи ахәыҷбаҳчеи. Амала, фымца лашарала еиқәыршәоуп, ӡыла аус зуа афымца станциа иабзоураны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лнапы зҵалҩыз адҵала Аԥснытәи аихамҩа анапхгаҩыс дҟаҵоуп Арсоу Ҷыҭанаа. Нанҳәа 18 ауха Афон Ҿыц ақалақь аԥхынтәи акаҳуажәырҭа «Тропиканка» амца акит. Минуҭқәак ирылагӡаны амҿыла иеибыҭаз аҭӡамцқәеи ахыбреи амцабзи амҽханакит. Иара убас амца рыцралеит ааигәара игылаз аԥсаҵлақәагьы. Амцарцәаҩцәа ирылдыршеит егьырҭ аҵлақәа амца рацәыхьчара. Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара амш аҽны Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылоит еицырдыруа Урыстәылатәи аколлектив. Урыстәыла ажәлар рартист Лев Канторович напхгара зиҭо академиатә хор ду ахортә шәаҳәара азҟазацәа. Ари аколлектив аԥҵан 1928 шықәсазы. Уи аиҿкааҩыси раԥхьатәи напхгаҩыси даман Александр Свешников. Ииасхьоу аамҭа иалагӡаны академиатә хор ду жәларбжьаратәи азхаҵара аиуит. Иқәгылахьеит адунеи атәылақәа жәпак рыҟны. Арҭ амшқәа рзы аколлектив агастрольқәа мҩаԥыргоит Урал, Сибра, Мрагыларатәи арегионқәа рыҟны. Аспорттә уаажәларра арҭ амшқәа рзы дыргәаладыршәоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Николаи Шевгениа. Уи игәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аӡсараҿы аԥхьахә агаразы аиндаҭлара мҩаԥнагеит. Аицлабрақәа мҩаԥысуан аҳҭнықалақь амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы ҩымш, нанҳәа 18 инаркны 19-нӡа. Уи иалахәын 140-ҩык аӡсаҩцәа қәыԥшцәа. Урҭ зегьы иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аԥхьахә агаразы агәаҳәара дуи. Аицлабрақәа ахыркәшо иреиӷьыз алҵшәа аазырԥшыз аспортсменцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи. Аҵара шықәса аԥхьа есышықәсатәи ари аныҳәоуп ҳара ҳзыҳәан, ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп агәаҳәара змоу аицлабра рхалархәра. Хымз инареиҳаны аԥхын ахәыҷқәа аноушьҭоу иҳамоуп ҳара асекциа аӡсара. Аҽазыҟаҵарақәа цон, иахьа иреиӷьу ахәыҷқәа ралкаара ауп аҭакԥхықәрас иҳамоу. Даараӡа ирацәоуп аҭаацәа агәаҳәара змоу ахәыҷқәа абри асекциахь рныҟәара, 300-ҩык инареиҳаны сынтәа ахәыҷқәа ныҟәон абри асекциа. Убри азыҳәан иаҳшеит ҩымшны. Актәи етап уи иацы аиҵбыратәи агәыԥ, иахьа аиҳабаратәи агәыԥ имҩаԥыргоит аицлабра, ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 18-25, ҽынла 27-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынҵа аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.